Arta kejumhek aphan kacholangremdet Longki Phangcho aphan prapjin pen nep ingnang serak nangji pusi KAWJF atum pen kehangpon. Manja Police Station keparlo Bithi Phangtu, Khelanti So arong along kedodun Longki Phangcho pu abangphu West Karbi Anglong pen lo kapacharliji pu amen pen hem kachobipon ningkan 11 arta so-arloso aphan kacholangrem kachenek pu alam ke rat athengno keklang ham ajok jasemet longri arlo arjunorem abirta chethangponlo. Nelitum aphan diya iktha, arta kejumhek ajok kesung kephovek a-osopi amohor ke rat ahongjai along nangpaklangpon thekthedetpo. Longki Phangcho mate Raikom Phangcho aphan prapjin pen raikom saikhi atum nep ingnang serak nangji. Jongsi nini nithom angbong nep ingnang ponpe pulo tangte, sodak pen bangso cholangrem aputhak chesongponji pusi Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Sangpi Violet Beypi pen ningjepon. Kedamtang tarik 16 arni nelitum si news thekponlonglo. Kadokave along ta Facebook pen chenglo, atlu kaprek news along sami itum thekponlonglo. West Karbi Anglong Tengaralangso along kephopon akesung alamthe aputhak ningkan 11 osopi aphan biheklang sitame inut amonit Longki Phangcho. Amen ado pusi chini sitame dak keklang Longki Phangcho pusi chomang chinidunlo. So Longki Phangcho pu abangphu abang ningkan 11 ahem kachobipon osopi aphan chiklo jon 7 angbong kachenek kaholo karjulong pen media atum la kadokave rat athengno vansi nelitum sitame thekponlongsi pini abangke nelitum ahoi asong pen sitame lamthe abangke pudun nangkoklo. Kesung kephovek apai atum mate a-family atum sitame lamhoi pilo, Dongka thana alongsi lamhoi pilo pusi arjuponlong. Lapen Sakhi One Stop Center along sitame alangtum sitame cherapponlo pusi nelitum birta long. Sitame pini arni an sitame hala kesung kepho kapapho ako abangphu Longki Phangcho aphan abangke non anta police mate raikom saikhi atum nep ingnang pon thekthelang pusi nelitum abang birta ponlongpon. Lasi pini an ke nithom keplenglo, sitame voiphit sitame la-an aghotona kethe mate so-arlo atum aphan under 18 arta kave atum aphan la-an kachenekpon case ke lake alom sovet si nepon pen nep nibengpon thek nangji pulo hem kangsam sitame pini an ke nithom parelo jo. Sitame alangtum nepon thekthelang. Lasi nelitum hoi pen abangke nini angbong ke inghongponlo. Lamhoi pidet aphi ke raikom saikhi atum ta methang asai cheklempo ma pusi nelitum abangke mathaponbom. Tapi pini an sitame nelitum ahem ahemphu atum pen sitame birta en sitame neponlonglelang non anta. Lasi non nelitum abangke labangso pherangke amei non kephapon abangke lapulo. Prapjin pen pini penap angbong jongsi Longki Phangcho pu amonit aphan nepon thekthe raikom saikhi atum pen ta. Lapen a-Longki Phangcho abang nangche-surrender thekthe pen itum sodak pen chesong nangkokpo. Laso kachesong along abangke mo law and order atum sitame, district administration atum sitame nelitum aphan nangpulongledet nangji. Lasi nelitum hoi pen kelang atum aphan pulo, West Karbi Anglong DC lapen West Karbi Anglong SP atum aphan nelitum choningrilo, nelitum methang sitame damji, prapjin pen alangtum asai nangtum cheklem nangji, la kechokche a-culprit aphan abangke nep ingnang pon seraksi aron ateng pen, aron ateng pen ingsaipon pameka nangji. Jongsi nanglitum labangso asai abang dengponpe lapen ingsaipon pameme pulote nelitum public along nanglerok aphi ke mo nelitum aphan public atum aphan akeheno nanglonglongledet nangji. Halasi nelitum pen puji. Lasi labangso lason kechokche abangphu aphan abangke prapjin pen lasi ingsaipon nangji. Lapen hala kesung kephovek a-osopi aphan sitame kelangpon nangji, asai do-an asong do-an abangke langpon nangji pusi nelitum ahin pen ke demand ponlo. Lasi choningri chot-lo, Longki Phangcho pu amonit abangke arlosomar aphan kachenek chot kali, ahem oso aphan kachenek chot kali. Alangli abangke amen dopik, alangli ke ex UPDS pu amen pen tame tangka kerung pen chenglok, kehangtha pen chenglok, kether pen chenglok dopik puta nelitum report longpon public along pen. Lapen alangli ke amen dopik puta pu. Lasi aphrang ke alang ke Raikom Phangcho pu amen ta do. Lasi amen son ko-an amen do ke la nelitum chini-omdetlo. Muthor porot alangli so-arlo aphan langplot, aso angjir aphan chelangplot pensi alangli lason kachomatha apot alangphan abangke sodak pen ingsaipon nangji. Lapen apiso along ko-an ma kedo tame, ara Longki Phangcho aphan longle pote, apiso bang an kedo aphan tame nelitum abangke ritarli pen alangtum aphan ta ingsaipon nangkok. Rat ahongjai van nangkok pusi nelitum ahin pen ke, Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen ke nelitum sodak pen alangtum aphan demand.